Pamiarsa, sajeroning utsaha nepasin panglimbakan kasus COVID-19 ring pedésanan kaaptiang sida ngawigunayang pinih becik kawéntenan pos komando posko. Satgas sampun nyelehin pawentukan pos komando panicapan kasus miwah sarana panyokong ring rumah sakit sakadi bed of ratio BOR ring 15 kabupaten kota sané nampénin panicapan kasus pinih ageng ring galah ungkuran. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Profesor Wiku Adhisa Smito, anut ring asil seseleh, wénten 11 saking 15 kabupaten kota antuk pawentukan posko kantun ring sor 50 persen. Raris malih petang wewidangan indik pawentukan posko sampun langkungan 60 persen. Pawentukan posko ring 11 kabupaten kota kakantenang akidik, sané ngawinang penampén ngrered kantos ring désa kelurahan. Raris antuk petang kabupaten kota sané ngwentuk posko kakantenang akéh, makatah 60 kantos 80 persen sané sampun kawentuk. Nanging kauningin taler kawéntenan kasus inucap taler maweweh. Yadiastun posko sampun kawentuk, nanging pét pradé kawigunayannyané nénten mamargi antar, janten posko inucap nénten mabuat sajeroning nampénin panglimbak kasus ring wewidangan punika. Posko sapatutnyané kadadosang pusat koordinasi pantaraning prajuru désa kelurahan sajeroning nyokong pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM mikro tur nincapang kualitas penampén COVID-19 mangda sida neles panglahlah kasus COVID-19. Punika mawinan Satgas nyarengang samian kabupaten kota utamanipun sané nguningayang wénten panincapan kasus mangda digelis ngwentuk posko. Raris lanturnyané musti mastikayang posko inucap sida kawigunayang pinih becik tur mamargi sakadi sapatutnyané. Agung Darmada, Bali Post, nguningayang.